RNBA Head Office biak thang rui meic guayna ta neihlamei salam ti e. Asei aniu khang gaychamv phungc guanglou nimei Pou Lungthauthoi Daengmei, Pastor, Rongmei Christian Fellowship Guwahati, kamei rui na meic guayna khang gaychamv hei phungc guanglou puni. Aniu tabui sw khou cho twmei latdyn bangc khou kamei rui gaychamv hei phungc guanglou puni. Bible bam rui na Luk 3 tuang 7 khou rui na 11 nganv. Mi tuang gaychamv rui meic guayna khou Jisu Khrista tuang neihlamei khatni chuzaenghmei tei phungc guangloumei sw di o. Nangniw meic guayna ta thuanc e. Aniu meic guayna Ravguangc ta thuanc ku khou, kumna Ravguangc ta thuanc ku bam khang kumna ganv kathuicna khou nai e. Kumna mi tuang kung kamei tuang kaganv khou Mpouh Lungthauthoi Daengmei, Pastor, Rongmei Christian Fellowship Guwahati, ata ni aniu tuang hadi kam dai kamei phuamdaihmei RNBA khatni kabangc khou naimei tuang phuamling guay pang khou, Ninruangmei tuang phuamling guay khou, mei dui kamei video dangna hei share swlou khang kadaw samei phangmei zaeng khou rui meic khang rui tiningtowloumei kadaw samei tiiloumei Ravguangc ta mpeyna thuanc ku e. Kaneimei khou swna meic khang rui na kawtowloumei aniu tuang uzapui akinna khatni aniu tuang RNBA tuang kapi kaga swmei karit naina tan tan bammei guayna ta kumna thuanc kumei ndauhpui tuang the. Kathumhmei khou swna mi tuang video dangna hei zauc bammei guayna ta Khrista zanc khou chakhwang swmei le nzianmei ndauh e. Meic guayna khou Ravguangc rui katuang chuzaenghmei tiiloumei sw di o. Kumna aniu tuang phuamling RCFG khatni akai khunmei khatni atuang individual prayer khou aniu tuang RNBA tuang phuamling guay khang, khatni aniu tuang RNBA association khang, khatni mi bangc khou tan swna bammei khatni aniu Nruangmei tuang phuamling guay khang kalummei ganv khou hapta khou kanei kalumlou tow le kaneina bam tuang e. Kumna neih khat thu, aniu tuang phuamling guay khou hei guang tanglou lana, kumna sakhi tina sin tiilouna Ravguangc ta thuanc ku nchamlou khang machunna bam tuang e. Kumna kalummei le kazauhna Ravguangc rui nuhloumei tuang tingmik ta nkhwanna bam tuang e. Kummei tiki COVID-19 tuang katuakmei rui kadai swna, asei hei aniu guayna pang khou nchiuna na mi tuang video dangna hei, kadangna hei share swlou khang kadaw samei kumna mphang the. Mi khang rui ni mpeyna Ravguangc ta thuanc ku the. Kumna COVID-19 khang rui ni Ravguangc ta thuanc ku e. Twmei tuang e. Kalam thu, mi hei larana larou kan rio, mi khou thu COVID-19 hei kandihmei guay khang mpeyna meic ping hakmei tuang problem kum bam nuh e. Kummei tiki aniu lwmloumei guay khang thu, mi hei meic ping thuaimei tuang, thuiduak hakmei tuang problem ra mak ge. Kalam thu mi kummei hei rey nung ni mpeyna pat kan the. Kumna guang dammei tuang ganv guay khang suang ni, guang dammei ganv guay khou ni, hei khang suang ni dadaihmei tuang problem pat dat puni he. Kumna meic kumhmei tuang ganv khou tei akumhna sw ni cho, akumhna lungc ni cho twmei meic kaguay hei pat nimei le, katuang duak nimei tuang saeng le meic ganv khou akumhna sw bam ni cho twmei hei Bible rui aniu khou Ravguangc tuang latkaeng khou dinc kasuaklou the. Meic kummei zaeng khou rui asei hei aniu kam tuang topic khang, aniu tuang latpi kuak khang swna aniu tabui sw nina cho twmei hei kumna kakhatlou the. Kumna mi tuang kaganv khou hei aniu tabui sw ni cho, tabui sw khang cho, tabui taanv khang cho, akumhna athung khang cho, akumhna lungc ni cho twmei Bible rui aniu khou instruct swlou rey the. Kum thina aniu kam thu ping thuaina bam khang, lung gay thuaina bam khang makmei tuang problem de twna sapui tuang e. Mi khou thu aniu Bible khou mata khatna zauc nchamlou kho. Ravguangc katuang latkaeng khou kumna hylou the, Luk kalang 3 tuang kathak 8 khou ruina 10 phauh tei aniu pa nchamlou kho. Kumna kamei rui duiluplou khang guangmei kangdai khou tei John rui sa the, Nangniw nrui nac nunc, guang nimei latzan khou rui pak la tho, twna nangniw khou thow rui sa puna cho? 8, nangniw lunghlaicmei thay nthai o, aniu thu Abraham nac nunc de, twna dudaina bam la ri tho. Ai rui nangniw khou sa e, Ravguangc thu mi tabut nunc ta hei Abraham nac nunc tii mbaihlou ngam de. Chakiu, ntaw ni thingbang guay bangbi khou nrihlou bam the. Kumna kathai gaymei nthai makmei bang guay ta tei gaybauna mei khou phaylou puni. Ruh, khoutei mi kummei thei aniw tabui sw nina cho? Mi the aniw tuang main topic. Twna meic kangdai tei rui than the. Ruh khat tini palou khou, khoutei John rui sa the, Thiu la, kanei naimei tei rui makmei nunc lev piu nzan o, khatni tu khang naimei nunc rui makmei nunc lev tu nzan o. Nthanmei Ravguangc tuang lat the. Ravguangc rui kalat gaymei khou suaihiam gayna tiiloumei sw du tho. Amen. Kumna taw mata khatna kalum khou, Kaipouc Jisu, ngamparymei Ravguangc, Kapu, Kanac, Bumaengh Nthanmei ganv thumh rui khat swmei Ravguangc, nang ta kalum e. Thuanc ku e, mi tuang kaganv khang ruina, mi tuang kadaw samei khang ruina. Kumna taw nang tuang ringhmei tuang lat khou aniw mata khatna kathay cham puni, nang tuang Bumaengh ruina aniw guayna ta lat kasulou o, aniw guayna tuang lungning khou lat kasulou o, saengmei duimei kaganv nang khou tiigutlou e. Kumna nang rui aniw ta nkhavlou tho. Aniw paap zaeng khou theina ringcthau dat kamei Jisu zanc khou. Amen. Kumna mi khou hei aniw kam pa tow the. Twmei thu verse 7 khou tei mi kumna hylou the. Nangniw nrui nac nunc, guang nimei latzan khou rui paklou tho twna nangniw khou thow rui sa kuna cho? Ntaw hei aniu khou pat bammei tuang hei, aniu chak zauc pi ganv khou mi hei ni latzan akhat e twmei aniu laalou nuh e. Kumna mi tuang latzan khou ruina pakduak khang aniu ni mpeyna karam the. Mpeyna karam the. Gari tat dat mak khe, school mbang ngam the, church ni mbang the, market ni mbang the, office guay ni mbang ngam the. Mi khang ruina mpeyna government rui sanction azuh kaina ram akhat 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 upai sw the. Tiki mi hei nthak makna kumna mi hei kumna patna bam the. Kumna aniu kam nuhpui kam pak the, tiki kaduai kaduai pak patlana kaduai kaduai kasiat kagiat ngamna, pak man ngamna, rav kaimei phaan problem solve swmei phaan mbu kuna bam e. Kumna Ravguangc tuang latzan khou rui aniu pak khang sw di thu, aniu pakduak ngammei tuang mak ge. Kummei zaeng khou ruina, latzan khou rui pak khang aniu kam ruina pakduak khang karamhmei thei ngammei tuang mei kalam thu, Bible, kalam thu mei nunc rui kan sa e, ping e di thu, Hindi rui samei tei kumna, जो डर गया वो मर गया. Ping e thei aniu kam thei puni. Theihmei ta aniu khou pingna pakna theihmei khou pakduak nunc taram mak khe, tiki theihmei ta aniu rui nthung e thei, theihmei aniu khou pak kan puni, sumei aniu khou pak kan puni twmei tuang e. Kumna, kummei zaeng khou ruina, mi kummei tuang condition khou aniu khou aniu rui tabui sw ni cho twmei hei, Bible rui dilou the. Kumna kalang 8 katuang, Luk 3 tuang 8 khou salou the. Nangniw lunghlaicmei thei nthai o. Aniu thu Abraham nac nunc de twna dudaina bam di tho. Ravguangc thu mi tabut guay ta di hei Abraham nac nunc tii baihlou nuh de. Kumna nangniw aniu thu ntaw mi ganv khou tei thu Jihudimei guay khang, Israelmei nac nunc kam tuang khang sa tuang bam khou ni nuh e. Kumna asei thu aniu Christian nunc kam khang, ni lwmloumei guay khang, Ravguangc maansei nunc khang mei sa bi tuang e. Aniu thu guloumei phangmei nunc kam ni the twna dudaina bam la di tho. Kumna dudaina ravchaptat mana lwmloumei rui lwmloumei tuang kheiliak khou lungh mana bammei tei di tho. Aniu kam ta ti hei ntaw ngana nangniw thingbang bi guay khou nrihlouna bam the na taw kumna sana bam e. Kumna gaybauna mei khou phaylou puni twna. Kumna aniu taw diudaihna bam lang ni tuang the twmei tiki aniu ravchaptatmei hei aniu lunghlaicmei thei nthaina tagut ni tuang the twmei mi khou hei dilou bi tuang the. Kalam thu lunghlaicna, paap kuaklouna nthanmei panty swna ringh bam rui rih pi rui ringh bam khou tabui tabui ruina aniu ta threaten swna ngam mak khe. Tabui tabui tuang problem, atom guang bam puni, nuclear guang bam puni, hei khou suang meic pingmei tuang ravpuat ripuat guang bam puni, mei tei rui aniu ta threaten swna ngam mak khe, aniu ta sw kasina ngam mak khe. Kumna chakiu khou salou e, ntaw ni thingbang guay bangbi khou nrihlouna bam the. Kathai nthai makmei bang guay ta tei gay bauna, mai khou phaylou puni. Twna ntaw hei ni thing bang guay bangbi khou nrihlouna bam de. Kathay nthay makmei si guay ta tei bang guay ta tei gay bauna mai khou phaylou puni. Khou tei meic nunc kam ruina sa thena kathaek ruh saloumei tei kana ni. Kummei thei aniu tabui sw ni cho, mei thei aniu sw nimei kiu, lunglaimei thay nthay ni tuang the. Christian akhat khat tuang kheiliak rui kumna ta nina cho, kumna lung ni cho, twna aniu mei hei ta ni the. Lwmmei khou, tiipatmei khou, gaytaanv taanvmei khou, ravchaptatmei khou aniu mbu thau ni tuang the. Twmei tuang mei hei di the. Kumna mei khou kumna bammei the aniu lung gayna khang mak khe. Aniu ringh bamna rih pi run tei nai bam kum the aniu lung gayna khang mak khe. Kum thena kabangc khou ta John rui salou de re, 11 khou tei, aniu tabui sw ni cho, tu phurit kanei naimei rui makmei nunc khang tiipat tho, tu khang naimei nunc khang makmei nunc kam le tu nzan cho na. Mei hei ni lunglaimei tuang thay nthaymei nunc kam tuang kheiliak khou the. Kumna mei tuang kheiliak hei aniu khou naina bam mak khe thu, aniu khou lung gayna bam mak mak khe, Ravguangc ruina aniu ta kanlou puni twmei thay khou. Mata kana kalum khou, ai rui salou ni lang hei the, kaganv mak khe, kaganv luai kan the, kummei zaeng khou ruina. Mata kana kalum khou, thuanc ku the, ringhmei Ravguangc nang rui aniu ta nkhalou ni, khalou the. Kumna mei dui kamei tuang latdanv khou hei, nking bam guayna khang rui suaihiamlou o. Sa patlou kan, salatlou tei kuaklou tho. Kumna, sa tualou tuang ni kuaklou tho. Kumna nkingloumei guay khou ni suaihiam tiilou tho. Kapu le Kanac Bumaengh Nthanmei, gaanv thumh rui khat swmei, aniu ta guloumeipu, Nazaret Jisu Khrista zanc khou. Amen. Thuanc ku the.